Welina mai kākou e nā hoa a i kipa mai i kēia wahi hālāwai kēia lā. A ʻo wau iho nō ʻo Kehau Peʻa a me aʻu nō, aia nō māua ʻo Lono Ikuwā. No laila, ʻae, liʻiliʻi māua, well, liʻiliʻi ka nui poʻe ma kēia hālāwai nei, akā nui ke aloha ma waena o kākou a pau. Um, e uh, noho pū ai. Uh, no laila, makemake e uh, hoʻomaka kēia hālāwai me ka pule a naʻu nō e hana. No laila, e pule nō kākou. Uh, ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, eia nō. Um, eia nō mākou ma kēia wahi hālāwai me ke aloha nui iā ʻoe a me ka mahalo nui i nā pōmaikaʻi i hoʻopōmaikaʻi ʻia mai ai. Mahalo i kēia wā e hālāwai ai a e aʻo ana e pili ana kāu ʻeuanelio. Mahalo nui iā Lono i kona nui hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina i kēia lā, a he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe ke Akua e noho mai, e kau mai ka ʻUhane ma luna o a kēia wā e um, kūkā kamaʻilio ai e pili ana nā mea waiwai o kēia haʻawina nei. A ʻo kēia kā māua pule, kā mākou pule haʻahaʻa e waiho ana me ʻoe, ke Akua, ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. No laila, iā ʻoe nō, me ʻoe nō. E mahalo iā ʻoe i ka pule ʻana mai. Mahalo iā ʻoe no ka pule ʻana mai. A ua hauʻoli koʻu hoʻolilo ʻana i ka manawa e noho pū me ke Akua i ka hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina. A ʻo ia kekahi manaʻo a kuʻu ʻanakē i waiho mai ai iaʻu, e hoʻolilo i ka manawa me ke Akua. No laila, ʻo ka manaʻo hoʻolilo e e hoʻopaʻa ʻoe i ka manawa kūpono e kūkā kamaʻilio ai, e pule ai, haipule ai i ke Akua. No laila, ua hauʻoli wau i ka hoʻomākaukau ʻana. E hōʻike aku wau i kēia poka mana me ʻoukou a e nānā kāua, e nānā kākou i kēia kiʻi ma waenakonu, ʻo ia hoʻi ka uh, lua kupapaʻu, ka uh, he aha kēlā, ka pā ilina, ka pā ilina o nā poʻe aliʻi o Kamehameha mā, o nā poʻe aliʻi o Kamehameha, ai nō i Nuʻuanu, a kapa ʻia ʻo Maunaʻala. No laila, ai nō i Maunaʻala kēia mau poʻe aliʻi, mōʻī, poʻe aliʻi a pau loa. No laila, e, e ka lehulehu e hoʻolohe mai ana, eia kekahi nīnau aʻu e nīele aku ai iā ʻoukou. He nīnau ʻano hōʻuluʻulu manaʻo. Inā ʻike ʻoe i kō lā e make ai, e aha ana ʻoe, he aha kāu hana i ka lā ma mua pono o ia wā palena pau? Nīnau hou aku au. Inā ʻike ʻoe i kō lā e make ana, e aha ana ʻoe i ka lā ma mua pono o ia wā palena pau? No laila, e hoʻolohe kāua, kākou, i kēia poke wikiō no ke kia... Oh. Uh, ma ko lākou wā papa. Uh, wait, hoʻomaopopo wau i ka... He haʻiʻōlelo kēia a kumu uh, Polopeka Kalena Silva no uh, Hilo, uh, ka ʻaha kala mai iaʻu. Kala mai iaʻu. Oh, ʻeʻa, ʻeʻa. No laila, e wehewehe ana ʻo ia no ka, ka lā ma mua pono o ka make ʻana, ka pau ʻana o kēia aliʻi, ke aliʻi i aloha nui ʻia, ʻo ia hoʻi ʻo uh, ke aliʻi kiʻekiʻe ʻo Keʻelikōlani. No laila, e hoʻolohe kāua, e hoʻolohe kākou i kēia moʻolelo. Ma Hawaiʻi nei, nānā kākou i ka mana, ka naʻauao, ke akamai o ke aliʻi wahine. He nani, nani loa. ʻO kēia kona mau hoa pili loa, he, he mau ʻohana nō, he mau hoa hānau, ma ka hema, ke Kuini, ʻEmalani, Kaleleonālani, a laila ma ka ʻākau. Bernice Pauahi Bishop. A ʻike kākou i ka moʻolelo ʻea, ia mau ʻāina i loaʻa iā Keʻelikōlani ma muli o kona akamai, he moʻolelo ʻokoʻa kēlā, ʻaʻole wau komo i loko o kēlā. Akā ua loaʻa kekahi mau ʻāʻumeʻume no ke no ka ka ʻāina o kēlā poʻe Kamehameha. Akā ua ua ili mai iā Keʻelikōlani, a laila, ma kona palapala kauoha, ua hoʻoili ʻo ia i kēia mau ʻāina e kokoke ʻehia, e e ʻehā haneli kaukani paha ʻeka. Ui! Hoʻoili iā Pauahi a pēlā i e kū mai nei ka Bishop Estate Kamehameha Schools, ʻeā, ʻae. No laila, mahalo nui i ka naʻauao, ʻaʻole ʻo Keʻelikōlani wale nō, akā, ʻo kēia mau hoahānau pili loa iā ia, pili loa i ke aliʻi ʻo Keʻelikōlani. A ma ʻaneʻi, ma Haleʻōlelo i pau ai ʻo Keʻelikōlani. Kakahiaka o ka lā 24, hola ʻeiwa o kakahiaka. Makahiki 18 83, ua hoʻi ʻo ia i Kona. ʻŌlelo mai nā kauka o Honolulu, Hoʻi ʻoe i Kailua, maikaʻi no kou ola kino. ʻAe koke ʻo ia no ka mea, ʻo kēia ka ʻāina hānau, ʻeā, kēia mokupuni o nā ʻohana. A no laila ua hoʻi mai, hoʻi pū mai me Emma a me Pauahi. Noho like ana, kole ana, wahi a ka moʻolelo, ke ahiahi ma mua o kona hala ʻana, e ʻai ana e mea e haka ka ʻōlelo, e ʻaki ana, e ʻaki ana ke kole, ʻaki ana ke kole, nui ana ka ʻakaʻaka a, a lākou, a laila, kakahiaka aʻe, pau ʻo ia, a, pau. Akā, ua pau ʻo ia i kēlā kakahiaka, akā, nānā kākou ke ʻākoakoa nei kākou nā mamo a kēia poʻe aliʻi a Keʻelikōlani, eia kākou ma ʻaneʻi no ka hoʻomanaʻo ʻana iā ia i kona lā hānau. I ka lā ʻapōpō e piha ai iā ia he hoʻokahi haneli 90 kūmākolu makahiki. No laila, e Kēhau, i kou nānā ʻana i kēlā poke wikiō, i ka moʻolelo no Keʻelikōlani, pehea kou manaʻo? He aha kāu i aʻo ai uh, inā hoʻopili pū ʻoe i kēia manaʻo i kaʻu i nīnau mua aku ai? Yeah, i ka lā, pehea inā ʻike ʻoe ka wā e make ana? He aha kāu e hana ana? Pehea kou manaʻo i ka pehea kou manaʻo i ka nānā ʻana i kēlā wikiō? ʻAe, nui koʻu aloha i kēlā aliʻi kiʻekiʻe ʻoiai hānau wau i ka lā like me ia, nui koʻu mahalo iā ia. ʻAe, ka lā ʻeiwa o Pepeluali, like nō. Um, koʻu manaʻo mua i ka wā i nīnau mai ai kēlā nīnau, manaʻo mua wau e hele wau e kipa i koʻu mau hoa ʻohana a pau i hiki a aloha aku iā lākou. A laila, ka mea ʻelua, e noho paʻa a mihi loa i ke Akua i nā hana hewa a pau aʻu i hana ai ma mua o koʻu make ʻana. Well, ka ʻano lohi kēlā, ʻano lohi, yeah, lohi, akā mea mua, koʻu aloha e aloha aku ana i ka poʻe i He mihi aloha paha mai. kēlā, eh? Ka launa pū ʻana me nā hoa. Mm -hmm. Aloha aku i nā poʻe hoa ʻohana me nā hoa aloha, eh? Hoa pili. ʻAe. Mihi kēlā. ʻO ia nō. ʻAe. But, um, ʻae, mahalo i kēlā moʻolelo i uh, hōʻike ʻia mai no ka mea hoʻopā ʻia kuʻu naʻau i ka ʻike ʻana i kēlā um, ka hana ka hana nani a Keʻelikōlani, kona launa pū ʻana me Pauahi lāua ʻo Emma, nui koʻu aloha iā lāua kekahi, no laila, ʻae, nani nō kēlā. Mahalo. Mahalo E, nui. ʻelua oʻu manaʻo i ka nānā ʻana i kēlā wikiō. E hoʻi i Kona. E hoʻi i ʻAe. Kailua ma hope o ka make ʻana. ʻAe. ʻO ia koʻu e, wahi i hānau ʻia a hānai ʻia ai. Uh, pēia pū ʻo Keʻelikōlani. A nani nō A kona ʻAe. noho ʻana i loko o kēlā hale pili, eh, ʻo hale ali, hale ʻōlelo. Kokoke nō hoʻi i ka hale aliʻi o Huliheʻe. A ka hoʻoholo ʻo ia e noho i loko o ka hale o hale ʻōlelo. A. Pāpā ʻia ka ʻōlelo haole, ka namu haole. ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ka mea e, a ua ʻaki, ia, e like me kāna i ʻōlelo ai. A lākou e, e ʻaki ana i ke kole. Uh, Nani. Yeah, maikaʻi, yeah. Maikaʻi ka walaʻau pū ʻana, e. Ake ake ʻana kekahi i kekahi hauʻoli e hoʻolilo i ka manawa me ka hau i ka hau i hauʻoli me nā hoa aloha, me nā hoa pili loa. Maikaʻi kēlā. No laila, e hoʻi hou kāua i kēia poka mana. A, ʻo ka mea. ʻEa. E. ʻAʻole kēnā. E hoʻemi ai, a, ʻo ia. ʻAuhea ʻoe e Kalena, kumu Kalena. No laila, e noʻonoʻo kā, kāua, e noʻonoʻo kākou no kēia, kēia nīnau koʻikoʻi, eh? E, inā e ʻike ʻoe i kou lā e make ai, he aha kāu e hana aku ai i ka lā ma mua pono o, o ia wā palena pau? No laila, e, e ʻike ana kākou i ka lā ma mua pono o ko Iesū hala ʻana, kona make ʻana, ma mua pono o kona ke kauliʻa ʻia ʻana o, o Iesū ma ke keʻa. No laila, e heluhelu kāua i kēia mau paukū, a noi aku wau iā ʻoe e Kēhau e heluhelu i ka paukū ma luna. A wehewehe liʻiliʻi aku wau no kēia wahi e. Ua hoʻākoakoa ʻia nā poʻe haumāna i kahi lumi a i mālama ʻia ka ʻahaʻaina, a kapa ʻia kēia ʻo ka ʻaha ka ʻahaʻaina o ka Haku. Na ka Haku i hoʻomākaukau, na ka Haku i kāhea i nā poʻe e hoʻomākaukau i kēia. No laila, eia ka, ka mea a kākou e heluhelu aku ai. E ʻoluʻolu. Mahalo. No laila, ʻo ka lā ma mua pono o kona make ʻana, ua hāʻawi ʻo Iesū i kāna poʻe haumāna i kekahi mea e hoʻomanaʻo mau ai iā ia. Ua lawe ia i ka berena, hoʻālohaloha akula ia, wāwahi ihola a hāʻawi maila na ka poʻe haumāna, ʻī maila, E, e lawe ʻoukou, e ʻai, ʻo koʻu kino kēia. ʻAe. Ma ka paukū ʻē aʻe, lālau ihola hoʻi ʻo ia i ke kīʻaha, hoʻālohaloha akula, hāʻawi maila iā lākou, a ʻī maila, E inu ʻoukou a pau i kēia, no ka mea, ʻo koʻu koko kēia no ke kauoha hou, i hoʻokahe, i hoʻokahe ʻia no nā mea he nui loa, i mea e kala ʻia ai nā hala. No laila, makemake wau e hōʻike i kekahi huaʻōlelo um, ma ʻaneʻi, eh? ʻŌlelo ʻia, ua lawe ia i ka pelena hoʻālohaloha akula ia. E, ʻano hoihoi ka hoʻohana ʻia ʻana o kēia huaʻōlelo, ʻo hoʻālohaloha. No ka mea, aia nō ma ka ʻōlelo haole, and he um, took the bread and he prepared it i koʻu manaʻo, prepared it, yeah? No laila, ʻaʻole au i kamaʻāina i kēia manaʻo hoʻālohaloha penei. No laila, e heluhelu iki kāua, ālohaloha, uh, read up of aloha, means to make love, express affection, gratitude, or compassion, expression of love or affection, and ma ʻaneʻi, to give thanks, friendly, loving, lovable. Yeah. A ma ʻaneʻi, lā hoʻālohaloha Thanksgiving Day, hoihoi. Akā, inā e inā noʻonoʻo kākou ʻo kēia mau poʻe haumāna ʻo ia kāna mau hoa pili loa, eh? Nā mea i um, i ʻauamo ai, ke kuleana paha, nā mea i hele pū ai, i ʻauana, i um, haele pū ai me, me Iesū i kona aʻo ʻana, i kāna aʻo ʻana i nā poʻe, i ka lehulehu, ai nō lākou kēia mau poʻe hoapili, nā poʻe haumāna me ia. No laila, iaʻu, he kūpono nō. kēia huaʻōlelo ʻo hoʻālohaloha. Yeah. Ua hōʻike ʻo ia i kona mau hoaaloha pili loa. A e like me kā Kumu Kalena i ʻōlelo ai, aia nō me Keʻelikōlani kona mau hoa pili loa. Yeah. A pēia pū me Iesū, aia nō ʻo ia me kona poʻe hoahānau. No laila, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe e, e ke, e Kēhau, pehea kākou e hoʻomanaʻo mau ai iā, iā Iesū ma o kēia ʻahaʻaina o ka Haku? He aha kāu e hoʻomanaʻo ai? He aha nō kaʻu e hoʻomanaʻo ai no kēia ʻahaʻaina a ka Haku? E. Um, e like me kāu, ʻo, ʻo ke aloha i kona poʻe i, i pili ai iā ia. Hoʻomanaʻo pū wau i ka kēlā mau hola ma mua o koʻu, ka hala ʻana o koʻu pāpā, aia nō mākou a pau kāna i aloha ai me ia. A yeah, he wā e nani ai no ka mea he mau minuke, he mau hola paha ma mua makemake launa, aloha aku, mihi e like uh, mihi paha, a uh, me ka manaʻo e ʻike hou ʻia ana akā ma mua makemake uh, hōʻike ke aloha. No laila, kēia ʻahaʻaina a ka Haku. Nani nō kēlā ʻaina i koʻu manaʻo i ka ʻano moemoeā kēlā wā āna i mālama ai me kona mau hoa ʻo ka nui o ke aloha no ka mea ua nui kona hōʻike i ke aloha ma ma mua ma muli o ka holoi ʻana i nā wāwae o lākou a pau ka uh, nā manaʻo e hāpai ʻia ana, ʻo ia nō kaʻu e noʻonoʻo ana ka nui o ke aloha ma ia wā me, me ia. ʻO ia nō. Mahalo. Mahalo. A i kuʻu manaʻo, pili, pili maoli nō ʻo nā poʻe Hawaiʻi me ko Iesū ʻano, e. Mālama ʻia ka ʻahaʻaina ma mua pono o ka make ʻana. A iā kākou nā poʻe Hawaiʻi, aia nō nā ʻahaʻaina like ʻole, ka ʻaina hoʻomake, ʻaina, ʻaina hoʻōla, ʻaina no ka lā hānau, ʻahaʻaina no nā mea like ʻole, no nā mea nui o ke ola. A hoʻomaopopo au i ka, ka pō, ka lā hope loa ma koʻu mikiona ma Iāpana, Hā. Hoʻāʻo au e kulu ʻole ka waimaka i kēia lā. Akā, aia nō ʻelua mau poʻe koʻikoʻi iaʻu. Hoʻokahi, aia nō kēia ʻōpio. Nā manawa a pau, aia nō ʻo ia ma kona paikikala e holo ana i ʻō i ʻaneʻi ma ke alanui. E, nā poʻe luna kahiko! Nā elders, datte, nā manawa a pau, e, nā luna kahiko. No laila, aʻo aku wau iā lākou, iā ia me kona kaikaina. A i ka, ka lā hope loa, nīele, nīele mai ʻo ia iaʻu, pehea Ikuwā chotto, mākaukau ʻoe, mākaukau ʻoe e hoʻi? Hauʻoli ʻoe i ka hoʻi ʻana? A haʻi aku wau iā ia, a, hauʻoli, hauʻoli kuʻu naʻau, a hauʻoli ʻole kuʻu naʻau i ka hoʻi ʻana. ʻO ia kaʻu uh, pane iā ia. No laila, ma hope o kēlā, ua hoʻoholo ʻia uh, koʻu hele ʻana, ko māua hele ʻana me kekahi kanaka. Uh, poina wau i kona inoa, akā nāna nō i hoʻomākaukau i kekahi ʻahaʻaina ma ka hale ʻaina sushi. And ʻo ka ʻoiaʻiʻo, he, he noho ʻilihune ko nā poʻe mikioneli, ʻaʻole kā, ʻaʻole mākou hele i loko o nā hale ʻaina ʻono loa, pipiʻi loa, ʻaʻole loa. ʻAi nō hoʻi mākou i ka meaʻai haʻahaʻa o ke kanaka. No laila, ua lawe ʻia māua, kuʻu hoa pakanā i loko o kēia hale ʻaina a hoʻonoho ʻia māua, mākou ma mua pono o ka mea kuke. A na kēia mea kuke i hoʻomākaukau i kaha, i kahi nō hoʻi i ka iʻa, a kau mālie nō hoʻi ka iʻa ma luna o ka, ka laiki, a kau ma waenakonu o ka, ke pā, a hānai. Ha, lawelawe ʻia, hāʻawi ʻia iaʻu, a ʻai hoʻokahi. A laila, hana hou ʻo ia a nīele ʻia mai, he aha kāu makemake? He aha kāu, he aha kāu ʻono? ʻOno ʻoe i ka, ka taco, ʻono ʻoe i ke ahi, he aha kāu makemake? No laila, ʻai nō hoʻi mākou a hiki ka pōʻeleʻele, a hiki ka, ʻaʻole pōʻeleʻele, a hiki ka hola ʻumi. ʻElua o ʻekolu hola ka lōʻihi o ko mākou ʻai ʻana. And ʻaʻole wau ʻike i ka likiki, ka likeke, he aha kēlā ka receipt, akā i koʻu manaʻo, mau haneli kālā, mau haneli kālā. Me he mea lā, inā hoʻomau, inā hoʻomanaʻo pono au, me he mea lā ua hāʻawi ʻia kēia meaʻai um, Kēia mai, kēia meaʻai i hoʻomākaukau ʻia no koʻu haʻalele ʻana. No laila, ua noʻonoʻo nui ʻia, ua noʻonoʻo nui kēia kanaka naʻu. A ua hauʻoli, ʻaʻole hiki iaʻu ke poina i kona hāʻawi ʻana mai i kēia makana nui o ka ʻai pū ʻana i ka sushi i ka pō hope loa. Yeah, ua lawelawe au no ʻelua makahiki, noho ʻilihune, a laila ka pō hope loa, e, me he mea lā e ʻaki ana i ka ke kole. Ua maikaʻi wale nō i ko mākou ʻai pū ʻana. E huikala mai iaʻu no ka lōʻihi o kēlā wehewehe ʻana, ua paʻakikī no ka mea aia nō ma ka ʻōlelo Kepanī. Ua mamake wau e hoʻopuka i ia manaʻo ma o ka ʻōlelo Kepanī. Akā, oishikatta desu. Gochisousama deshita. Subarashikatta desu. Hai. Ja tsugi. A ʻo ka hope loa, e nānā kāua iā Ioane mokuna 13, paukū ʻehā me ʻelima. Ma ka ʻahaʻaina, ʻaʻole lākou i ʻai, i ʻai wale nō i ka pelena me ka wai e hoʻomanaʻo ai iā, iā Iesū, akā na Iesū i hana i kekahi mea kupanaha. Ma ia manawa, he, he mea maʻamau ka holoi ʻia ʻana o nā wāwae ma mua pono o ke komo ʻana i loko o ka hale, no ka mea, nui ka ʻehu, e, nui ka, ka lepo. Um, hele a lepo paha ka wāwae, no laila, he, he mea kūpono ka, ka holoi ʻia ʻana. Akā, no ke aliʻi kiʻekiʻe, no ke kahuna paha, ʻaʻole kēia ko lākou kuleana. ʻAʻole kēia ko lākou kuleana e holoi. No laila, e heluhelu aku wau i ka paukū mua a nāu nō e heluhelu i ka hope loa. Kū aʻela ʻo ia mai ka ʻahaʻaina aʻe, a waiho akula i kona ʻaʻahu, a lawe aʻela ʻo ia i ke kāwele, a kāʻei ihola iā ia iho. A laila, ninini ihola ia i ka wai i loko o ka pā holoi, a hoʻomaka ihola e holoi i nā wāwae o ka poʻe haumāna, a holoi maloʻo hoʻi me ke kāwele āna i kāʻei ʻia ai. No laila, ʻo kaʻu nīnau, a pehea kākou e hahai ai i ke kumu hālike, hoʻohālike ʻo Iesū Kristo? Nānā aku wau kēlā ʻōlelo, um, holoi maloʻo hoʻi me ke kāwele āna i kāʻei ʻia ai. No laila, ke Kēlā kāwele, aia nō pili nō hoʻi i kona kino, no ka mea, ua kāʻei ʻia kēlā kāwele ma kona ʻaoʻao. A noʻonoʻo wau, ʻo kēlā hana, he hana kēlā a ka ke kauā, yeah, e holoi aku i, i ka wāwae o ke kanaka. No laila, inā ʻo kēlā ka hana a Iesū, he aha kaʻu e hana aku ai? He, he mea pono noʻu e noʻonoʻo ʻo ka mea e hoʻokiʻekiʻe iā ia iho, ʻo ia ka mea e hoʻohaʻahaʻa ʻia. ʻO ka mea hoʻohaʻahaʻa iā ia iho, ʻo ia ka mea e hoʻokiʻekiʻe ʻia ma, ma ke aupuni o ka lani. ʻO ia kaʻu i aʻo ai, ʻo Iesū ke kiʻekiʻe loa, ua hana ʻo ia ka, ka hana haʻahaʻa loa. Haʻahaʻa loa. No kāna mau poʻe haumāna. ʻAʻole i hānai ʻia ʻo ia i ka sushi. Nāna nō i hānai, nāna i hāʻawi aku i ka sushi iā lākou. ʻO ia ka hana a Iesū. ʻAʻole ʻo ia i kali no ka lawelawe ʻia ʻana. Ua hoʻomākaukau ʻo ia, ua hoʻālohaloha ʻo ia i kāna mau poʻe haumāna, a nāna nō i hoʻomākaukau i kēia ʻahaʻaina e hōʻike pono iā lākou ka mea a lākou e hana aku ai mai, mai ia mua aku, e. No laila, inā ʻai nō ʻo Iesū me kākou, lawelawe ʻia nō hoʻi kākou e ia. No laila, uh, hoʻololi aku wau i koʻu manaʻo, pehea nō hoʻi au e lawelawe aku ai iā ia, a ʻo kāna pane e hānai aku i kaʻu mau hipa, ʻeā, e hānai aku i ka, hoʻoha, e, e, E hānai aku i kaʻu mau hipa, ʻo ia kāna pane maʻamau, Feed my sheep, ʻo ia kāna, ʻo ia ka ʻōlelo a ke kahu hipa. ʻEā, no laila, pehea kou manaʻo e Kēhau, um, i ka nānā ʻana i kēia kiʻi a i ka noʻonoʻo ʻana no kēia wā a ka Haku i hoʻālohaloha ai, i hoʻomākaukau ai no kāna poʻe hoapili, haumāna hoapili a hoaaloha. Pehea kou manaʻo? A noʻonoʻo wau, a pololei kāu e ʻo ia nō ke kumu hoʻohālike. A manaʻo wau ua hoʻomanaʻo koke ʻia nā kauoha nui e pili ana ke aloha i ke Akua a me ka ke aloha aku i uh, uh, kekahi kekahi. Um, no laila, uh, kekahi manaʻo ʻē aʻe no Iesū, nā mea a pau pili iā ia, nā mea a pau e pili ana iā ia, ʻo ia nō ka um, ke aloha. A nā mea āna e hoʻopā ai, nā mea āna e ʻōlelo ai, ʻōlelo wale, e ʻōlelo mau ana me ke aloha. I loko o ka nuku paha, he aloha ko laila, nā mea a pau, huh, pehea wau e hana ai? No laila, kēlā me kēia manawa, ke hele wau a nāukiuki, a huhū paha, manaʻo koke wau, ha, pehea e e hiki ana iaʻu ke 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 aloha hou aʻe i i i um, hoʻonāukiuki ʻole a a ʻole a i ʻole huhū ʻole a hoʻopiha ʻia kuʻu aloha i ka poʻe i hana hewa paha mai iaʻu a i ʻole ia kekahi mea. Mau nō ke aʻo ʻana o kēlā i loko o kēia haʻa um, kēia ola oʻu. No laila, mahalo nui wau i nā laʻana he nui ma um, nā puke hemolele i hiki ke aʻo a hoʻomanaʻo mau mai iaʻu pehea e aloha aku ai. Uh, mm. No laila, ʻo ia nō kekahi mau uh, manaʻo liʻiliʻi. Mahalo iā ʻoe e Kēhau, hiki, hiki ke aʻo ʻia i ke kumu hālike, kumu hoʻohālike ma ka Palapala Hemolele, ʻeā, nui, ʻaʻole nui, akā aia nō kekahi mau poʻe i hoʻohuhū iā Iesū, i hana ʻino iā ia. A he aha kāna i hana aku ai iā lākou, ʻeā? Oh, hiki ke aʻo ʻia. A he, he nīele kēia, he wahi nīele kēia iā ʻoe. ʻO wai, ʻo wai ka inoa o ke kapitala o Tonga? ʻIke anei ʻoe? Ke kapitala, ke kapitala, ke kūlanakauhale nui o Tonga. Nukuʻalofa? E, Nukuʻalofa. A, ʻo ia. No laila, e like me kāu i ʻōlelo ai, aia nō i loko o ka nukunuku ʻia ʻana ke aloha o ka Haku kekahi manawa, e? No laila, inā noʻonoʻo kākou he nuku aloha ia, ʻaʻole kēlā he, he nuku hana ʻino, ʻaʻole loa. He nuku aloha nō ia. Mahalo e nā hoa Tonga ʻeā. E paloka ʻoukou e, e paloka ʻoukou no Iam Tongi. Ko kākou hoa hānau. Yeah. No laila, ʻo ka hope loa. Uh, iā ʻoukou e nā poʻe e nānā mai ana, he aha ka mea e, e ʻōlelo ʻia ana Ma kāu ilina. Yeah. E, e make ana kākou a pau loa. ʻO ia kekahi mea a kākou e ʻike liʻa, ʻike leʻa nei. E make ana kākou a pau loa. E pau ana kākou i ka make. No laila, he aha ka mea e ʻōlelo ʻia ana? He aha ka mea e kahakaha ʻia ana ma kāu ilina i kēia hoʻomanaʻo? No laila, hele pinepine nō hoʻi kākou i ka hoʻoilina, i kēia pā ilina o nā poʻe aliʻi o Kamehameha a me nā Kalākaua, a hoʻomaopopo a hoʻomanaʻo nō hoʻi kākou kā lākou i mōhai ai, i hana ai no kākou. No laila, ʻo ia ka nīnau ʻo ia ka nīnau hope loa, ʻaʻole kākou e pane, akā e noʻonoʻo ʻoe, he aha kāu mea, he aha ka mea e ʻōlelo ʻia ana ma kāu ilina i kēia hoʻomanaʻo? Yeah. A me ia manaʻo nō a hōʻike aku wau iā ʻoukou a ua Pehea e ʻōlelo ai? ʻO ko Iesū i hana ai no kākou, ʻaʻole kākou poina, no ka mea, ua hoʻokumu ʻia ka ʻahaʻaina o ka Haku. Aia nō i kēlā me kēia Lāpule, kēia lā Sābati, hiki iā kākou ke noho pū me ka Haku ma ke pākaukau Hiki iā ia ke holoi i ko kākou mau wāwae. I kekahi manawa, hiki iā hoʻokano nō hoʻi kākou a hōʻike iā Iesū e like me Pekelo. ʻAʻole ʻoe e holoi wale nō i kuʻu wāwae, e holoi aku, e holoi mai i kuʻu lima. A nukunuku. A loaʻa ka nuku, nuku aloha iā kākou mai Iesū mai. A i kekahi manawa, hiki iā kā, hiki iā kākou ke kālele. Uh, noho ma ka ʻaoʻao o Iesū. ʻO Iesū, ʻo wai ka mea e, e, e hana ʻino ana iā ʻoe? ʻO wai ka mea e hoʻomāhuahua, ʻaʻole hoʻomāhuahua. ʻO wai ka mea e hana ʻino ana iā ʻoe? I kekahi manawa, hōʻike mai ʻo Iesū iā kākou i nā poʻe ʻenemi e, e makaʻala ai, e nānā pono ai. A kekahi manawa, ʻo kākou ʻo Iuda, ka Iscariot. Akā, hiki iā kākou ke mihi, ʻaʻole kākou e hana hewa e like me kāna e hana aku ai. No laila, i kēlā me kēia lā Sābati, e, e ʻai pū kākou, e noho pū kākou me ka Haku ma kāna ʻahaʻaina i hoʻomākaukau ai, i hoʻālohaloha ai no kākou a pau loa. A eia kaʻu haʻawina ma ka inoa o ka Haku, ʻo Iesū Kristo. Aloha a ʻāmene. Aloha a ʻāmene kekahi. Mahalo nui e Lono. ʻAe, mahalo i ke, kēlā haʻawina i hāpai ʻia mai ai, mālama ʻia mai, uh, mai ai. Uh, ka hoʻomaopopo ʻana, ka ʻahaʻaina a ka Haku, a me ke aloha i, uh, i ʻike ʻia ma ia hana ʻana nō. Um, no laila, e pane ʻia ana kēia haʻawina me ka pule pani. Uh, naʻu nō, hiki iaʻu. Okay. ʻAuhea ʻoe ke Akua e nō hou mākou e uh, me ka ʻoliʻoli e uh, mahalo aku iā ʻoe kēia wā e uh, noho mai ai ma ka hālāwai pili kēia haʻawina no ka ʻahaʻaina o kāu keiki, ʻo Iesū. Mahalo nui nā haʻawina i i aʻo mai ai, i hoʻomanaʻo pū mai ai e pili ana ke aloha o ka Haku. A mahalo i kona mau laʻana maikaʻi i hiki iā mākou ke hoʻomanaʻo i ke aloha mau aku kekahi kekahi. Um, no laila, mahalo i kēia wahi kumu i aʻo mai ai ʻo Lono, mahalo i kona wā hoʻomākaukau a, a e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi iā ia i loko o kona ola i hiki ke hoʻokō ʻia nā pahu, nā pahuhopu ona. i loko o kona ola. Mahalo nui nā mea a pau, a ʻo kēia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo nui. Ke aloha. Hui hou.